Pa Joshua nih hitin ca a ngan, USA ram ah Chin nupinu hrekkhat hi an pom lai an pasal tansan in tlangval asilole pa a si zomi thawn an nei awk vutvo ngam. Khatlam zawngin USA ram ih Chin Laipa hrekkhat hi mi nupi pasal nei thei na cingin an rak ter, asilole mah nupi um na cingin mi nupi rak ter ciamco ih nei awk kan rel thei ve ko tiah khatin ta kan ruat thei. Ok, hi thu kan rak rel tlang ning. USA ram ah nu pawl khal in nu an covo an rak nei ve. Laitlang Kawlram lamah cun innsungsang tam sawn hi inntengpa pa ih control mi si. Pa in yes ti le yes, no a timi hi ziangman kan kuat thei sawn, milian ah mi farah khalah siseh. Cucu inntengpa mipa pawl hi thunei em em si. Nu pawl cu ziang thu man nei lo. USA ram ah hin kan Chin, kan Lainu pawl hi an ngal an puarthau si rimrim lo. An dinhmun an covo tak kha hitawk ah a takin an mangsuak thei ve. Man theinak caan ṭha an ngah tiin rel ka duh. Innsungsang pakhat remdaihnak, innsungsang pakhat rem awk ringring ti hi a har em. Zovek innsungsang khal hau awk caan, rem awk lo caan hi um ding hi a um hrimhrim mi hi a si. Saya pakhat ih relmi ta cun innsang timi hi a hau awk dah lomi innsang cu mi aa, asilole mi bang lo, mi ang lo innsang an si ding ti. An pitling, an fim, an thiam a si ahcun innsang hi cu hau awk, so rem awk lo caan hi cu um ding hi a si a ti. Ok, innsang rem awknak ding hrangah tampi sung ihsin inntengpa pawl, innsungsang remdaihnak ding hrangah, nupa remdaihnak ding hrangah keimah ti kha si nawn loin a ṭhum kan ṭulnak hrangah ṭhum kan ṭul ih nupinu vek ih um kan ṭul caan khal, um a ṭul caan khal kan um thiam ve a ṭul. Cuti si lo ih a ziangkim ah kan ti thei, keimah, keimah kan ti ringring si le innsang hi ziangtik hmanah remdaih ringring hi, remdaih rem awk ding hi a har em. Ok, tu ah kan topic kha ziang ruangah innsungsang ah nupa ṭhen awk a si lo len, pasal nupi nei na cingin nupi dang pasal dang thawn an kom awk ih an pawngsual ti vek kha himi a si ruangah USA ram ah hin, Laimi Chin nu le pa tampi hi pasal sun ṭuan, nupi zan ṭuan, asilole sun zan theng awk ih na kan ṭuan, na cuah na ṭuan cio kan si. Cutikah taksa sinak lam khalah pawl awk man loin cutin caan lem khal tampi a um. Hrekkhat ta cu innsang rem awk lo, hau awk na cingin na ṭuan ruangah tong awk thei lo, remdaihnak tuah man lo ih innsang a liam a fehpi rih lo vivo tampi kan um ve. Cumi sungah khuasa kan si tikah himi karlak ah kan innsungsang ah ziangvek lungput kan nei ding ti hi Lailam ih lungput thawn ziang ca siar lo, ziang thu thei lo ih feh vivo men hi a ngah lo. Curuangah innsang nuam, innsungsang ziangtin ka kaihhruai ding, ziangtin nuntu khua kan sa ding ti hi ca kan siar a ṭul. Innsang thawn pehpar in ca siar ding hi kan Lai, kan Falam ṭong in siar ding a um lo ti ding a si ringring a um. Kan siar lo ruangah a si. Keimah khal in uk thum uk li lai hi ka rak siar. Tu khalah siar ding hi ka hnenah a um. Hivek ca pawl kan siar a ṭul. Inntekpa ka si ti ih lan lai vek ih ziangman thei lo khal in innsungsang kaihhruai a ngah nawn lo. Theih a ṭul, fim a ṭul, tangdor a ṭulnak ah ziangtin ka tangdor ding theihthiam a ṭul. Hoha a ṭulnak ziangtin ka hoha ding theihthiam a ṭul. Pa lawng si lo, nu khal cu thotho. Cutin ke kan kar hlan lo sung cu USA a bikin USA ram ah innsang tampi hi ṭhen awk vivo le buai vivo ding lawng hi kan mabak hi a si. Ziangahtile USA ram ah cun minung ih sinak man neinak kha kan nei cio. Nang cu nu na si, nang cu mi santlai lo na si ti niam deuh ih zoh awk kha a si nawn lo. Minung si phawt ahcun zate nih 100 ah 100 sinak covo neinak kha, kan neinak kha langternak le man theihnak kan nei. Cumi kha a sunglawi em emnak a si.